E te iwi, nau mai tātou ki roto i tēnei wāhanga o te reo rangahau. Ki te whakatakoto i te kupu o te poroporoaki ki ngā tihi tapu mauna e toru. Ko Hikurangi te mauna, ko Waiapu te awa, ko Tāpiranga Nata te tangata, ko Tā Tāmati Muturangi Reedy te tangata kua moe nei i te pō. Ko Horouta te waka. Muri tata mai ko Pūtauaki te mauna, he nārara tana kai. Ko Tarawera, ko Rangitaiki, ko Ōrini, ko Whakatāne nā awa. Ko Ngāti Awa te iwi, ko Mātaatua te waka, ko Tā Hiringi Moko Haerewa Mead te tangata. Ko Te Whare Wānana o Awanuiārani tētahi o nā whare o tēnei korou. Ko Tararua te mauna, ko Ōtaki te awa, ko Hōkio, ko Horowhenua te papa tipu whenua. Ko Ngāti Raukawa whare kōrero o Nā Tokowaru. Ko Whakatupurana 2000 te tihi mauna mātauranga. Ko Te Wānana o Raukawa, ko Te Ahorangi Whakahirahira, ko Whatarani Winiata te tangata. E te iwi, he poroporoaki whakamaumahara tēnei, kei te tukua e te reo rangahau e Tumeke FM, mai i te mānuka tūtahi reo irirangi i roto i tēnei rā nei. Hei huaki i tā tātou kaupapa, kei te tukuna atu ki te reo orooro o Te Whirimako, ā, me Hani Totorewa hei whakaara ake kei hea taku reo. Ko taua kupu nā, kei hea taku reo, koinā nā mahi a nā tokotoru, he whakaora kei hea taku reo. Kei hea taku reo Karanga ki ōku tīpuna Hoki mai, hoki mai E taku reo rangatira Ko wai rā Hei ārahi i a tātou e ngā kohikohinga Ngā uri o te motu. He karanga tenei wai ki te huna waka ki Aotearoa. Hapainga, hapainga, te koha te reo rangatira o kui. O koro mā. Koia rā, ka kitea ka marama. Ka ū te whakapono. Ka rea te kakano. Ka tere ō koutou wairua ki ō koutou tīpuna. Kia rewa atu ō koutou waka ki te moana o Maumahara. Ko te tika i, whaka, i whakaaro tonu koutou ki ō koutou iwi, iwi whānui, huri te motu i te ao whānui. Hei ātārani whakamarumaru mō te motu whānui. Ko ā koutou tokotoko he oranga nākau mō te tokomaha huri. Ko koutou te takahanga, te tirohanga o te huarahi ahuna whakamua. I whakawaia ō koutou mātena ki te hinu purena. Kua whakamau atu ō koutou waka ki nā tūātea nunui o te ao. Ki te marino nui ki tua o te ārai. I te pāorotanga o nā rongo ki nā hau e whā, anō te rani, anō nā tihi mauna e tū nei, anō te tokotoru whatukura e kuku ana nā manawa. Mai i Hikurangi ki Pūtauaki ki Tararua. Ka tuahu nā reana katoa ki te aroha, ki te whakaora i roto i te kaupapa kei hea taku reo. E te iwi nau mai. Nau mai ki roto i nā whakawhitiwhiti kōrero o tēnei taumata kōrero ki nā koroua e toru nei. Whirimako, Hani, mokopuna, kei hea taku reo. Ko ēnei koroua tokotoru, tapatoru. Whakapau e rātou o rātou wairua nākau hinengaro ki te whakaora i tō tātou reo. Kātahi nei tētahi orooro o te waiata hāngai. Kei hea taku reo? I roto i nā tau nei, kōrua tahi, koutou tokotoru, ko tā koutou mahi he whakaora i te reo. Tēnā, kei hea taku reo? Whirimako. Ai, kia ora, kia ora mai. Uh, he kona tonu waku whakaaro ka tahi ka oma. Kei hea taku reo. Uh, ten, tēnei waiata, uh, hei, hei akiaki tonu. Hei akiaki tonu i ahau, i a tātou. E mau nei, i mea akongia mai ki te reo Māori, nē, engari waihohia tērā ki te taha, ki te hiki ake i te reo Pākehā. Kotahi ka whakamoehia te reo Māori. Nā reira, ko tēnei waiata he waiata e akiaki i ahau tonu, kia whakamahi i te taonga tuku iho a kui a koro mā, I whāngaihia mai ahau ki te reo, a tātou ki te reo i roto i tō tātou whare, mai o tātou mātua. Nā reira, he, he, tērā pea te ki ahau nē, ki te kaha, ki te kaha tātou te whakamahi i te reo, tērā pea e, ka, ka, he, he, he momo whakamahu i te ngākau. Kei roto tonu i te reo Māori. Atu i te oro. Ana ka piri tahi ana rāua, koena hei hāpai nei te tanata, hei hoa mōna ki te ako i te reo, koina, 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 koina. Hani i te rārangi tuatoru o te waiata nei. Kei konā nā kōrero nei, hoki mai, hoki mai e taku reo rangatira. Ko wai rā hei ārahi i a tātou, nā kohi kohina, nā uri o te motu. Ko wāu mahi i roto i nā tau nei, he whakaora ake i wērā kōrero, i roto i wō mahi te orooro o te reo. Ai, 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 tika. Um, ma ko rātou, ko, ko te tokotoru tērā i kōkiri i te reo uh, mō mātou te, te taku reanga uh, kia, kia eke ake, kia ako i te reo Māori. Uh, i te mea i harau, Kare au tupu ake i te reo Māori, engari i tēnei wā kaha kō, kōkiri au te reo Māori. Uh, well, nā te tokotoru tērā, uh, taku waimari, waimari, nōku anō te whiwhi ka noho mai au uh, i tōna taha, kai rakuraku māna, uh, tō taha, uh, kai arahi māku uh, i ngā tau, uh, i reira, ko koutou, ko koutou hoki rā. Uh, te reo, koirā te reo ki ahau. Tēnei mea te tuhituhi, nē? Tēnei mea te tuhituhi ki roto i tō tātou reo. Ka uru te nākau, te wairua, te hinengaro, te katoa o tō ao ki roto i te kupu kotahi. Ne? Kei konei e kī ana, he karanga tēnei ki te huna waka, ki Aotearoa, hapaina te koha, te reo karanga a kui mā, a koro mā. Koia rā ka kitea, ka mārama ki nā whakatau, ka ū te whakapono, ka rea te kākano. Ō, ka rea te kākano. Te reo kōrero o nā kuia rā. Nā, i roto i tērā, ka rea te kākano, ruia nuitia wēnei kākano i roto i nā tau nei, 50 tau. Ne? Ruia ki tēnā kokona kāinga, ki tēnā kokona kāinga. Ka puta te kōrero a nā koroua nei i roto i wā tātou kōrero. Whakatere ō koutou wairua ki ō koutou tīpuna. Kia rewa atu ō koutou waka ki te moana o Maumahara. Ko tētahi taonga kei a tātou ko te kupu kotahi nei, maumahara. Tērā. O. Koinā tētahi taonga hei whakakotahi i a tātou. Tō tātou maumahara eh, ki a rātou, me tō tātou maumahara ki ngā taonga i waihotia mai, me tō tātou whakamahi i ngā taonga nei. Nā te ara ka takoto e te I ka pounamu ki a taha atu Mātirotiro Mihi noa ki te tihi o Aoraki Whakawhiti te rere ki ōna tahuna. Whātahi, whātekateka, whakatumatuma, whētukituki o te toiora. Mō te toiora. Whātekateka, whakatumatuma, whētukituki o te toiora. Mō te toiora. Ahua tū te ahua takitaki Kei raro mō runga e papaki mai rā A tū tere tere moana A nuku tere tere moana Nā kare taitai o Raukawa He whakawhiti mō te iwi Aroki Te hiki hiki Whakatekateka whakatumatuma Whētukituki o te toiora Mō te toiora Whakatekateka whakatumatuma Whētukituki mō te toiora. mauri o nā waka. Ka tika hoki kia whakahāngaitia atu nā peka e waru. Ki tēnei o te orooro o tēnei taonga te mauri o nā waka. Huri tonu atu tātou ki te titiro atu i nā tokotoru tapu nei ko Hikurangi Mauna, ko Pūtauaki, ko Tararua. Ko rātou katoa te nākau hūmarie o te hēpara. Ko te pātai o nā pātai katoa e te iwi he aha te mahi a te hēpara? Ko te mahi a te hēpara he arahi, he kimi i te tatau, he rapu i te tatau, hai kuhuna atu mō tēnā, me te kī a te hēpara, e hē, kuhu atu ki korā, arā ake te huarahi pai hei haere, te mauri o nā waka. Te pono tūturu o nā tokotoru nei ki te Atua, i a koe kuhu ana ki roto i te tatau o te whare nā, haria te pono o te Atua ki a koe. Ko te kōrero a te hēpara a Rāwiri e kī ana, Ka whakawaia koe i a koe ki te hinu pūrena, kia taea ai e koe te kimi i te reo kōrero hei whakakotahi i te huna e ārahitia ana e koe. Ana ko te reo i kitea e nā tokotoru nei, ko tō rātou whakapono he pai tātou te iwi Māori. Kāhore tātou i pērā i tā tauiwi i kī ai, ahakoa i tūkinohia tātou. Anei te kōrero a te Ātirīkona a Matutaera Īhaka i roto i tētahi o nā haka i titoa e a ia i roto i te pukapuka a Witi Ihimaera i haere nei ki te kaukau. 80 te koroua rā. Ka haere ki te kaukau i tana reo. Anei te haka a te koroua rā. Ka naro rā aku whenua, ka naro aku tika. Oh, mātaotao ana te aroha, mōmona ana nā iwi whai rawa, tūpuhi ana nā iwi rawakore. E nā toena o nā tamariki a Iharaira, koinā koutou tātou. Koinei te mauri i hopukina e nā tokotoru tapu nei, te kaitiaki o te kāhui e kimi ana i te huarahi me te tatau hai kuhu atu ki roto. Ā, anei kē te tatau. Waiho tērā tatau ki korā ana. Ko rātou te mauri o te reo i kitea e rātou i roto i wā rātou mahi rangahau. Neke atu i te 70 tau nā tokotoru nei e whakaora ana i te kupu nei rangahau i roto i a rātou. Ka kitea e rātou te tohuna o te waiata tapu i roto i te mōteatea. I kī ai hoki a Tā Apiranga Ngata, ma te pātere, ma te oriori, ma te waiata tangi, ma te whaiāipo, te mauri o nā waka, hei whakaora i a tātou. Te pono o te rīpinetā i kitea nā koroua. Ko te kaupapa o te rīpinetā e te iwi, he whakahoki mai i te ora ki a tātou. He whakatipu i te ora ki a tātou. He whāngai i a tātou ki ngā kai e tika ana mā tātou i roto i o tātou hinengaro wairua nākau. Te taonga tuku iho a nā hēpara nei, kaua e tawhiti atu koe i a koe anō. Nei. Kaua koe tino tawhiti atu i a koe, whakatipuhia te mauri o te mokopuna, o te reana, nā tamariki. Mahia te mahi e tipu ai tātou mō āpōpō. He weriweri kai te haere mai. Ko taua weriweri rā kai roto i te Whanganui a Tara. Koia te mauri o nā waka. Rere, re, no. Aku mahara. manawa Maturu ana aku Roimata I tō wehenga Aue te mamae E pēhi nei ahau Moke, moke ana e taku tau Marini noa aku Roi mata Rerere noa aku mahara Penei ngā rau o te Nahuru kakapa noa Taku manawa maturu ana aku Roimata i tō wehena Aue te mamae e pehi nei i ahau. Moke, moke ana e taku tau marini noa aku. Roimata I tō wehenga Aue te mamae e pēhi nei I ahau Moke, moke ana e taku tau Marini noa aku roimata Marini noa aku roimata. Ko te reo kōrero tēnā nā rau o te nahuru. Rere noa aku mahara pēnei i nā rau o te nahuru. Ka mōhio nei tātou i roto i ēnei wā e kuhu atu nei tātou mai te nahuru ki roto i te hōtoke. Kua taupokina te whenua e nā roimata o nā rau rākau ki nā tokotoru tapu kua hīkoi atu nei. E kōrero ana nā kupu ka kapa noa taku manawa māturu ana aku roimata. Ko nā rau rākau katoa ērā e hora ana te marino ki te motu whānui. I tō wehenga, auē te mamae e pēhi i ahau. Ko tēnei wehe a koutou he whakakotahi mai i te iwi Māori ki te whakanui i nā hīkoitanga i hīkoi nuitia e koutou. I pēhi ai koutou i nā kokona kāina o te hinenaro ka takoto i a koutou te kōrero huakina te kuaha e tika ana ki a koe. Kaua e huakina te kuaha, kāre e tika ki a tātou. Koirā te kōrero i waiho iho e koutou. Ko te kupu nei mokemoke kei roto i te waiata nei. Mokemoea, mokemoke ana. taku tau. Koinā tētahi kupu ātaahua a tātou te iwi Māori. Kāore te mokemoke te tuahu noa nei e i te pō roa he i te pō makariri e tū mai e hika Kia poipoia e, arā, tū mai e hika, kia poipoia. Ka hurihia a Mokemoke hai rautaki whakatū i a tātou. I whakapuakitia tā tātou hotaka o te reo reo ngahau me te taonga nei kei hea taku reo. Whai muri i tērā te mauri o nā waka. Ka whakaoti atu tātou nā rau o te nahuru. Kia whakahāngaitia ki tēnei wāhanga o te tau, kua takoto nei nā tokotoru tohuna o te ao Māori nei. Hai whakaoti ake i tēnei wāhanga o tā tātou poroporoaki. Ka tīkina atu te hīmene a Rāwiri. Nā te mea i roto i tā tātou kauhau, e kōrero ana tātou he hēpara o te pai nā tokotoru nei. Ana ko te mahi hoki a te hēpara, pērā i a rātou i roto i ngā tau nei, he ārahi i tēnā, i tēnā o tātou. Te hīmene a Rāwiri o roto i te karaipiture 65. E te Ariki, e tāria ana koe te whakamoemiti e, e māu e whakamana nā kupu taurani e, e te kai whakarono inoi e, e hae Te katoa mai ana ou hahi ki a koe. E, he, he, aue he kaihanga hoki ia nōna aue he, he, I koia te kanapatanga o tōna korōria. Ana, ko te tino āhua o te pūmautanga o tā tātou poroporoaki i tēnei rā. E te iwi ka tāpaetia tēnei poroporoaki ki te wairua, ki te mauri o te hīmene a Rāwiri 63. Mā wai tēnei poroporoaki i tēnei rā? Mā te mokopuna e noho atu nei i roto i tēnei whare. Koia tēnei. Koia te hēpara hou kei te haere ake i roto i nā tau nei. E noho ai a ia tētahi wā ka kī, māna anō te kī, arā kei te kuaha hai huaki. Kaua tēnā kuaha e huakina. Anei te huarahi hai hīkoi mā tātou, ka tāpaetia tōna reana katoa. Te reana mokopuna katoa, i tēnei mokopuna, me nā mokopuna, haere ake nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.